Wairesi yathu yokondedwa, wairesi yachikondi yotilondola konse kumene tilili, kuti mpaka titamva mawu a Mulungu. Lerolo tsiku loti mwina si la Mulungu, lero mwina khani la Mande, khani tsiku lanji limene takumana lino, Kotero kuti pafika poti wairesi ingotilondola, kungotilondola imeneyi, kulondola ngakhale mu bureau, ikalondola minibus iyo, mabasi ikalondola. Ena amandiuza kuti timatenga kumunda ifetu chimenechi kuti ikangofika traffic loko tikamve chimene Ambuye akulankhula. Tili kulondola paliponse, ilibe nyansi, siyang'ananso timwayitengera kuti. Tifaye tinayenera kuyamika Mulungu kuti anapanga chinthu chotilondola, chotikonda ngati chimenechi, kuti Ambuye atithandize kuti mpaka tisachimwe, tikamwamwalira tikafe tili ndi chiyembekezo choti tikupita kumwamba. Ambuye akudaliseni. Funso ndili nalo pano: tabwerako bwanji kumapemphero ku Easter? Ena akuti weekend inali bwanji. Ine ndifunse kuti Easter inali bwanji? Mwabwerako bwanji? Ndiyamike Mulungu kuti ambiri mwabwerako mutapindula, mwanenepa, ena mwaonatu zinthu zina zimene simunaone, ena chikhalidwe chasintha, Chichewa china, ena mwavinidwa kuona kuti aya ndavinidwatu chinamwali chandakula. Mwakuladi, ndinu pano osinthika. Taonani, nkhope njowala, komanso ndinu anthu achiyembekezo. Tere pamene mwakhalapo sopano pafikira pakuti ayi, mulibe mantha nchina chilichonse, ngakhale atabwera fisi uje nati hi hi, ayi, simuopa, chifukwa imfa ndi kuuka kwa Ambuye Yesu ndiwo makiyi oseka zonsezo. Komanso ena inu mundisimikizira pano, komanso mundivomereza, mmadwaladwala iniyo, makhalira on and off. Lero lokwachitika kuti mpaka lero siwe mukuyenda, lero uyo mukothera dzuwa, mufuna phalala, tere nkhope yamba kumasuka. Amene ndi Yesu, akamafa amafa nazo, akamauka amaukanso ndi moyo. Ambuye akuthandizeni ndi madalitso amene mwalandira nthawi ya Easter. Ndimalankhula dzulo kuti pepani kwa amene abwera avulala, mwavulalira zaweni. Amene anayenera kuvulala pa Easter anali Yesu, chifukwa iyeyo adalonjeza, komanso sikulonjeza, ndiye khaya amene adasankha chisankho chowawa, kuti ngakhale dziko lapansi silikuvomereza kuti likhese mwazi, koma ine ndizayesa. Mmene mutu atayesa aphadule, alevi, ashehe, kuyesayesa mabishopu, kama ndani, mayina tchulani mmene mutchulire, onse kudalibe mmodzi amene anati ndima ndine kuti ndipereke magazi. Zimati zikafika pa magazi wonse si amene amavevekera kuti akuyankha. Mwina akanena kuti ena timati tigule malata apa pasasuka, ndigula ndini iye, koma malata awo kuti tikatenga ativuta, ndiupasani lole. Amene ndi amamveka mwaphokoso, molandanalandana, mwampikisano, koma sanapezeke wina amene anayimirira unena kuti ine magazi vanga, kulibe ngakhale mmodzi. Nchifukwa dzulo lichamanena kuti usiku uno anthu akhumudwa, chifukwa Yesu anakatchula chinthu chimene anthu sangathe kupanga. Yesu amakatchula chinthu chimene anthu sangachite ngakhale zitavuta bwanji. Inu eni akachali chino, kuti abwera lero mfuti zinzo AK-47 kubwera pamenepo, tikuombera nonse, mutisokosa, muthawa. Koma adali mmodzi yekha, Mesiya Yesu, amene adayimirira kuti phani, ine ndavomera. Andi mutaona, mutenge chithunzithunzi abambo cha imfa yake yonse pamene adamtenga munda wa Getsemani, sipakupezeka pamene Ambuye Yesu adabwezera. Manja awiri adali nawo, mphamvu adali nazo, zimene amanyamulira mtanda zidali mphamvu, akanagwiritsa ntchito kubwezera amaliwongo wake. Koma Yesu apezeka kuti adangolandira, kungolandira mpaka kulowa m'manda. Wina adayesako, amene yonse ndi Yesu adakhumudwa. Yesu atamgwira akubwera ndi mpeni khutu ng'u. Yesu no, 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 sindinatero, ndili ndi mphamvu. Komanso pena adawululira akuti inetu ndili ndi angelo akoza kubwera kuphaphalisa onsewapo, koma kuti zikadziwike ndi nthawi yofuna kusintha chipembedzo. Tiyenera kutsopano kupemphera mwa magazi, kupemphera molira, mochekedwa mu mtima, wosapemphera monga ana ang'onoang'ono. Lero kutchalichi kumangopita mtima ulizi, zoti sindinalape, zosagunda, pamene mukapita ku sitolo mmakhala mmaganizo ati ndalepheradi kugula sapato ija chifukwa ya ndalama, sure. Koma ku church tingobwera, talephera sitinalephere, as long as tinalowa mu church timaganiza kuti tapemphera. No, tinayenera kumvesera ndinali ndi Ambuye. Ndipo ngati munali ndi Ambuye mchalichi, simungatutukwane panja pa church, simungakatukwane vana ku nyumba, simungakhazike vana osalipira, kukhazika vana akhala akapolo. No, makolo awo ali kulira. Mukadakumana naye Yehova, mulephera chimene adakulonjezani, pano bwezi mukulira. Chifukwa chemukuona wena akatuluka mchalichi, zikuafuna kuti akhale pa khomo, athamangiranso mapemphero ena kuti ule ukapetonthoza, ukatonthoza kuti ayi anzathu, ineyo ndinachimwa ndithu, koma Ambuye andithandize kuti ndikhululukidwe. Koma anthu mwakhutira, ena azikula mpingo, nkutheka uthenga wa avuta, amayenera kulalikira za Easter, iwo akalalikira zomanga. Tere mwatuluka ndi njala, inuyo mwalankhula nawo pamenepa, mwamva, mukumva kapena ndikuwuzani kuti muuzimu ndamvanso mudandaula kuti lero ndiye kunali madzi okhaokha, lero ndiye palibe chachitika. Anakwera tokha omwe aja Yohane 3:16, simmatero ine. Tere mwatuluka bule, koma muli ndi njalabe ya mawu kapena mwakhutira zimene mwamvazo? Mwakhuti yes, wina ni mwano umene mmalankhulawo, koma zina nzoonadi, mwadya matope. Pakufunika uthenga wochoka kumwamba ukulankhuleni, pakufunika Mzimu Woyera ubwera uphwanye magome wonse. Chifukwa chache pano muli njala. Now njala itakukhalani, njala yakupwetekani, mutani? Iyi bola ndinapita kuchalichiko, abusa asalemba m'buku kuti ndinapita. Imeneyo si njala ya Mbuye wathu Yesu. Yesu anapanga kuposa pamenepo. Ndikufuna anthu akalande moyo osatha, nditani? Ndiyene kukhesa mwazi. Now chimene lero mwanena lerocho, ndikusimikizireni mchimene chilili. Ngati simunamve mawu a Mulungu lero chifukwa choti olalikira, nanga simwina ena ndoti analedzera dzulo, anali pa hangover, ndiye mwakawumiriza akhale pa goma akulalikireni, chingambwe chili phwe, simunamvedi chilichonse. Koma kwa munthu wofuna kupita kumwamba, amachita hard decision kapena difficult decision. Iye amakazipereka kuti madzulo ano ndikupitanso church ina, ndikupita ku fellowship ina mpaka ndidaonesesa kuti ndakhuta, Ambuye wandikhudza, wanditonthoza, ndalira naye pa mtanda. Ngati zimenezo palibe, inuyo ndiolalikira nonsenu simunapemphere. Tumvana? Chifukwa chache pafunika kuganiza kuti now ndinafuna ndikuwuzeni zinthu izi. Pali zinthu zinayi zimene Mulungu akatilange nazo, zimene iye adapanga zikuluzikulu, zimene amakhulupirira kuti anthufe tikatha kuzilandira ndikuphunzirapo kanthu, koma sizinalandiridwe, sinaphunziremonso kanthu, mpaka lero kukhalabe ana amakanda, ophunzitsidwabe, omalondoledwabe. Mukumbukira kuti nthawi zina Mbuye Yesu anafika pa gulu la anthu amene ankachita mantha, nawawuza kuti taonani manja wanga, taonani m'mapazi mwanga, khulupirirani kuti ndine. Mukumbukirati zimene zicha samausa akunja, amauza anthu opemphera, anthu atchalichi. Why? Anali anthu ankhutukumve, anamva kale mawu a Mulungu, adalangizidwa, adaona choonadi chikuchitika ndi Yesu, zozizwa akuchita Yesu, kodi sanali anthu oti angamaonesedwe mabala? Aa, anali anthu oti anakhulupirira ngakhale mabala asanakhalepo. Koma Yesu akubwerezanso kawiri, yonani mabala wanga, nthiti m'manja, miyendo. Chifukwa ninji? Anali anthu opemphera, koma analibe naso, acareless ngati awo. Chifukwa cha chimenecho, mawu a Mulungu, pali zinthu zinayi zimene nati ndikuwuzeni. Poyamba tichipeza chimenechi ku Mateyu chapter 1 verse 18 21, ndipo nkhani yake imene akukamba ndi yakubadwa kwa Yesu. Kubadwa kwa Yesu. Kukubwera ndi chiphunzitso. Mudaona kuyambira kubadwa kwake, chiyambi cha kubadwa kwa Yesu, ndi nkhani zokhazokha zodabwisa zimene inu simungavomere malovu ya yes, zimene zinayenera kuchitika. Aa, ngakhale amene analipo anayenera kudabwa. Kudabwako unali uthenga wouza anthu kuti chikubwera chinthu chodabwisa. Palibe kanthu sichifa kasi chipha anthu, koma chobwera modabwisa chikupyozani nzeru zanu, chipyoza maganizo anu, simudzachimvesesa. Koma ntchito yake chikukumbuseni kwina kwake kumwamba kuli Mulungu wodabwisa. Kubadwa kwa Yesu sikungothandiza Yesu anapalidwa bwenzi ndi Yosefe. Mudziwe zakuti kwina kwake pena pake pali Mulungu wodabwisa, Mulungu wamkulu amene mpaka lero, okondedwa, sizikukhudzani kuti ngolongosola Mariya kupalidwa ubwenzi ndi Yosefe, sanagone pamodzi, Mariya kukhala m'mimba, Yosefe nkupsa mtima mwapansipansi ndimuleka, Mzimu Woyera nkubwera, usamusiye, chili mwa iyeyo cha Mzimu Woyera. Sizodabwisa zimenezo, zoti mdziko nkuyenda bwino osakhala pansi kulemba pansi kapena kuzika mu history, mu nkhani za history. Mariya nabereka ndi Mzimu Woyera mwanayo Emmanuel, Mulungu nafe, wobadwa modabwisa for the first time, kukabadwira nkhola la ng'ombe. Mumvesa? Anene onse, ngakhale ana amphawi, palibe adaganisa tikalowe nkhola. Wonse amayesesa, kaya ndi masamba, kaya ndi sanza, ayese koma clean mwana abadwe. Koma Yesu anabadwa mwanyansi choncho. Kodi chimenecho sichikulankhula? Chimenecho nkumezera chinachitikako kwanu, chinachitika kodi dera la kwanulo? Kodi sichoopsa ichi? Ndipo chothandiza china nchakuti mukamapanga zochimwa, ichocho chimabwera. Koma munthu adabadwa bwanji? Munthu adakhala bwanji? Munthu adachita bwanji? Izi zitikumbusa ife kuti tisachimwenso. Komatu lero tikamva za kubadwa kwa Yesu, kukhala ngati tinalipo ife, tinkaona nawo, kaya tinaberekesa ndife, mtima wonse. Tamverani mabadwidwe ake a Yesu. Ali pa mtantanta wa chiweruzonso cha Mulungu. Ife Mulungu akafunsa, "Munazidziwa izi? Kodi mudadziwe zidachitika bwanji? Mukudziwa ndinkachitiranji? Ndipo ndinafuna mudabwe, mudziwe kukubwera wina wosiyana ndi moyo wa munthu, makhalidwe a munthu, zochita za munthu. Inu nkumezera malovu, kukhala ngati munazidziwa, kukhala ngati mmapanga ndinu, osaopa." Alright, Yesu anabadwa Yesu, koma kwa Mulungu anachita mark. Anthu ndadabwisa, palibe akusamala, palibenso zikunkhudza. Tumvana kodi masana wano, kaya madzulo wano? Ndikuti Mulungu choyamba chikamkwiyise, anayamba kuonesa chikondi chake, zodabwisa zake kukubadwa kwa Yesu. Ana anaphedwa ofunafuna Yesu ali kuti, zinthu zimene sizinachitike, zimene anthu ena akhoza kuti, "Gentlemen, pali mzimu wina wachilendo umene ukugwiragwira pakati pathu, wotikumbutsa kuno si kwathu." Ndani akusamala? Not even one. Right, number two, mutakamuona bwino pa Mateyu chapter 5 verse 1 mpaka 12, tiniwerenga ifa ya nthawi. Yesu adamba kutumikira nthawi imeneyi, adamba kumatumikira, ndipo matumikiridwe ake kulibe wina, bishop, shehe, ndani angatumikire ngati Yesu. Anali munthu wodabwisa, amaonesa zodabwisa, amalankhula zodabwisa, amavala zodabwisa. Kodi uli lero tilibe wopanga zodabwisayo? Chilichonse chimene mupanga, anapanga kale mwini wake zodabwisa. Inu mukutsatira zimene iye adapanga. Moti zanuzo sizodabwisa popeza nzobwereza. Za Yesu zidali zoyamba. Moti ngati mmachita uchechi kwanu, kaya mmauluka mmwamba, kaya mmalankhula ngati mzungu, kaya mmatani, kaya mmasonkhesa ndalama zambiri, sizodabwisa pamaso pa Yehova. Adachita kale Yesu. Zimene ife tonse tikamati tikuchita zimenezi mdzina la Yesu, chifukwa ndiye mwini wake wazodabwisa. Koma vuto, kulibe amene akuchita nazo mantha, palibe mmodzi amene akukhudzidwa. Anthu akutenga ma history amamangidwe achani, ama bridge, mamangidwe a nyumba, ndikulemba Dr chakuti chakuti anachita zakuti, Dr chakuti chakuti anachoka kuli England anapanga zakuti. Koma Yesu alibe mbiri yokhayo imene idangolembedwa m'buku kubadwa kwake yomweyo. Koma ine ndikukhulupirira adachita zambiri zimene Baibulo likunena kuti akanalemba zonse lero buku munthu sakanatenga. Lidali chibuku chachikulu, koma adachita kutapa mitu kuti alembe umwe ife timvesetse. Komanso kudali anthu anzeru amene wena adaona nawo zimenezo, adaona nawo zozizwa za Yesuzo. Palibenso mmodzi adatengapo mutu kuti alembe, adangosira pano. Ngati Mateyu analemba Mateyu yekha, boma lidalemba pati? Palibe. Chipani chidalemba pati? Palibe. Kaya bungwe la zipembedzo adalemba pati nkhani ya Yesu? Palibe. Kuti mwina achina Mateyu akanakaphunziranso kumene kuti, "Oh yes, izinso zidachitika, adachitira kuti pachi? Oh, kunali ku Galileya. Oh, adachitanso izi," nizikhala lero zikufotokozeredwa. Koma zokhazo zimene adachita Yesu, zokhazo adalemba Mateyu, Luka ndi nzake pakagulu kawoko, sizomwezo basi, eh? Tatengani nkhani za dziko mmene London ilili, mmene kaya Britain kankuti kutiko kumene kulili, nkhani zake lero mpaka lero adakafukulabe. Wina mzathu missionary anachoka kwakuti, adafera pakuti ndi malungo, adakwirirapo, simmapitapo pamenepo mpaka lero. Zina zoti m'mabuku a history mulibe, komano wina wangokumbukira, "Oh yes, ujeni Dr Livingstone, Dr uja anamanga chali chapopo, tiye tikaone, o tiyikepo mwala." Palibe chilichonse cha Yesu chikutumbuza. Zomwezo zimene adalembazo zakwana. Chimene akatitentheretu nchimenecho, chifukwa Ambuye Yesu tamswaya, Ambuye Yesu tamkankha nkutenga zomwezi. Tere pano mtati tiye tikalalikire za Yesu, za kubadwa kwake, muli nzinaso timunene nsomwezo zimene alemba m'bukhuzo. Koma Yesu akuti adachita zambiri zoti akadalemba zonse, koma chifukwa ninji Mzimu wakhala chete, osatiuza, osativumbulutsira? Tinazichita limit nsomwezo. Lero kumachita kukumbukira nanji, zaka zikuthamanga, lero kumachita kukumbukira iyi vesi nalalikiranso chaka chatha, koma ndifune ina. Ndiye monsemu mulibe nkhani yobadwaso, koma pomwepo pa Mateyu 5 kaya pa Mateyu chapter 1 mpamene pakumveka zakubadwa, Luka chani pomwepo, koma zachilendo palibepo. Why? Tinazipasa limit. Akatitenda. Mulungu amalankhula, Mulungu amachita chilichonse. Malankhulidwe ake ena akhoza kulankhula nanu muzochita zanu. Inu amene mmakhulupirira kuchita zodabwisanu, Mulungu amakalankhula mu zimenezo. You can do even this. Munthu akudwala, munthu akudwala, mukhoza kumpasa madzi amwe, mukhoza kumpasa, tangomuuzani ayende, tangogwirani mala yanuwo. Chifukwa Yesusu pochoka ananena akuti, "Ineyo ndachita zimene mwaziona, inuyo amene mukhulupirira ineyo mudzachita zoposa zimenezi." And zitizo zimene tikupanga zoposa iye? Zilizonse tikupangazi Yesu adapanga kale. Zoposa iye nziti? Tinazipasa limit. Chinthu chachiwiri chimene akatiwononga nacho, chifukwa cha matumikiridwe ache satidabwise, satiphunzitsa chilichonse, muli zozama. Tikazama naye, tikakhala naye ndi 2D, enanu mukachita zimene simunachite, anthu namafunsa, "Mipingo inatu imachita bwino, zimenezo Yesu sanapange?" Yes, koma mavumbuluso akubwerabe telling us kuti you can do this, you can rather kuchita ichi ndi ichi chipangika. Ena lero akuthawa kumachirisana, kungopepererana, mwina Yesu sanapange. Anazitenga kuti munthu nachiradi mdzina la Tate, la Mwana, Mzimu Woyera. Mavumbuluso adakalankhulabe mpaka lero, koma anthu adachichita limit, adadzitsekereza. Nkhani ndiyomweyi, yatha tere. Lero chaka chathamu tadusa, zobadwanso kwa Yesu zathera pompo. Tidzalankhulana pa Christmas, tikamabwera pa Christmas. Panopo ipherire, komanso zakutumikira kwa Yesu zathera pompo. Ndiye number 3, kufa kwake. Luka chapter 23 verse 50 mpaka 56, kumene akufotokoza za kufa kwake. Tulalikira liti? Nthawi yokhayokha ya Easter tulalikira. Koma mukapeza kuti mmene amafera Ambuye Yesu, anabwera bwinobwino. Of course, nkhondo idayambika ali m'mimba mwa amayi ake. Nkhondo idayambika mmene amapita ku Nazareth, nalowesedwa mkhola la ng'ombe mmene mucha, nabereka mwana ndi kumathawa naye. Inali nkhondo, kunaphedwa vana amene mfumu idalamula kuti wana aphedwe pofunafuna Yesu kuti aphedwe. Inali nkhondo. Koma Baibulo silili unena kuti mukakhulupirira ine muzamva, mudzavumbulusidwa zoposa zimene mwaziwazo. Tere vanthu tatsekeka. Sinunena kuti muonjeze Baibulo lina, koma mavumbuluso aposa Baibulo. Mavumbuluso akumwamba amaposera Baibulo. Lero nchifukwa Yesu nthawi zina zimene tumbuku munalibe, m'malamulo mwawo munalibe, amatha kukowa doti kumpaka munthu m'maso. M'mabuku awo achilamulo, ansembe a nthawi imeneyo, munalibe munthu azikowa doti pansi nkumpaka nzake m'maso. Zinali vumbuluso la kwa Atate wake, chifukwa adavomereza zonse zochitikazi nzodabwisa, ndimvere, ndigonje, ndizipereke kuti ndidziwe zambiri. Haleluya! Tere masana vano, madzulo vano, ndifuna ndikusimikizireni zinthu izizi Yehova akatilanga nazo. Chifukwa ninji tili kuvutika? Yankho lilipo. Tili kufa ife? Yankho lilipo, koma chifukwa tidadzisekereza. Ndipo namba 4, nimalize, Luka imweyo 24 verse 1 mpaka 20, mpaka 12, akunenanso za kuuka kwake. Ndani amene mumuyerekeze? Kodi si nkhani yoti nkudabwa nayo iyi? Ngakhale munthu adapita ku theological college naphunzira 720 years, kaya wena amakafika khaya kuti namakaphunzira kumeneko, koma nkhani yakufa ndi kuuka kwa Yesu muli nayo tanthauzo? Muli ndi yankho inu oti mkhoza kufotokoza bwino? Kodi simukudziwa mmene zimachitika izi, kuti zina zimachitika dera lina, ndipo olemba adalemba kokhako kumene iwo adali, kudera lina iwowa kunalibe? Ndipo Mzimu Woyera ndi umene umavumbulusa izi zidachitika, izi zidachitika, zimene sikudakulola tilembe Baibulo lina iyayi, koma mavumbuluso abwera atidziwise. Iyi ndiye ntchito ya Yehova. Zinthu zinayi zimene Yehova akalanga sitinazisamala. Anasi mdanduza Yesu, kunali wina anafanso nkuuka, adambanso lalikira watani, koma mudaona ambiri amene adafa. Sizitenga masikutu ayi. Ena amakhala mmoyo koma atazerezeka, wena mukamva iyi sakulankhula, wena iyayi, koma zavuta. Tere Mulungu sadanene kufa kuuka kwake uku kwa undondo chaku, koma kuuka kokhalabe ndi mphamvu, kumene Yesu amati, "Musandikhudze, popeza sinagwirane kapena sinafikire ndi mphamvu zakumwamba." Chifukwa yeye, tamverani, nani ndikukumbuseni izi ndisanafike ku mfundo imene ndifuna kulankhula pano. Zinthu zinayi izi ngati sitisamala, Mulungu akatilanga, chifukwa takhala limited. Kuuka kwa Yesu tikudziwa chani? Yesu ku Nazareti, ku Betelehemu, kuchani, koma inali mbiri ya dziko lonse lapansi. Kodi dera lina amatani? Nanga akumwamba amatani? Zonsezo zimatani? Analemba bukuli ndani? Anali mbali iti? Kodi uku adafikako? Nangawo kodi Ayuda adali mbali yotani? Tere mzimu umabwera nkulankhula. Apa zidatere, apa zidatere. Ndipo zimadzabwera nthawi imene tilalikira, nthawi imene kaya ndinu aneneri, pamene mukunenera, zimenezo zimabwera. Chifukwa chache nthawi ino ndinafuna ndikupaseni ntchito. Muyenera kusamala mutamvesa nkhani yakubadwa kwa Yesu ku Mateyu 1:18. Inuyo mtazama kukhala mu uzimu ndikulola Mulungu akhale pakati panu, mukayimvesa kuposa lero. Sitsutsana ndiza, koma imabwera kuonjezera imene inuyo mukhozanso kulira mpaka kulira. Pamene panopo mmangowerenga kabalabalabalabala, mwamaliza, koma mukakayimvesera bwino nkuyichita apply ku moyo wanu, kuti mukumva ndinu, mukuwerenga ndinu, simukakhalanso chimodzimodzi. Komanso kutumikira kwa Yesu mukakakumvesa bwino mu uzimu, ndithudi mukachita nako mantha. Zikuti manena kuti mudziwe kuli kuwerenga kumene kwina sikuthandiza. Nkoti abusa akanena kuti tiye tiwerenge Mateyu chapter 28 verse 1 mpaka kumapeto, ndadziwerenga iwowo. Akatha kuwerenga, akufunseni kuti kodi ndimawerenga nkhani yanji, kodi mwaphunzirapo chani? Muzapeza 3 quarters atani, sakuyankha chilichonse. Ndipo mpamene amayambanso kuwerenga kawiri. Anthu aja koyamba kaja kanali kabusa, anthu satolera, sayikako mtima. Koma akazati aliyense amene wamva ndi kuwerenga, ndifuna amasulire vesi liliyonse, atiuze chimene amdalisa, mudzadabwe kuti anthu ayambanso kuwerenga. Chani chimene akuwerengera? Tsopano akukalowa ndi mtima wawo wonse kulowa m'Baibulo, ayimvese nkhani kuti ayifotokoze. Ndi chimene tulero china chikutipha uchalichi. Kuchalichi sikukuvutayi, chifukwa abusa, aphadula, shehe akawerenga chitabu Baibulo, khani chani, amawerenga wokha. Akawerenga sudakulakwatu, amawerenga kutiwerengeranso ife. Chochita ife nkumvesera mwachidwi, nkutenga zimene akuwerengazo, nkukhala ngati kuti Mulunguyo, Yesu, Mzimu Woyera ali pompo. Tere ngakhala atati tamasulani ndati chani, mmakalankhula zokhazokha zimene mwamvazo. Koma kambiri timakhala anthu aulesi, timadzipatula. Akamawerenga ansembe, ife tumvesera selefoni, ife tumvesera magalimoto, ma SMS mkati. Tera ansembe atati verse number 14 ndinalankhula, alembapo kuti chani, mukapeza wabwinobwino mzibambo wophunzira chibaibo chake angovomera, Sanalimo mwayi ani. Imene ndi ntchito ya Satana ndiyerekezi imene ikuwatenga anthu azikangomvesera. Ndipo kuti munthu agwire bwino zimene wamva, wazawerengedwazo, kuchita kubwera mulaliki wotchuka kapena wokonda madrama, achite dramatize uthengawo, ndi anthu amakatcherera chifukwa cha zosangalasazo, azimvesera awa okha awa. Koma amalalikira, taoneni, pwata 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 pwata. Koma pamene awerengapo, akangowerenga nkusiya wosamasulira, titulukamo bule nawo. Nafe ndikuwuzeni ichi, Satana wakuberani kofunika, chifukwa kotanthauzira kuja nkumene anthu amalakwa nako, kumene anthu sadziwa zina chimene akutanthauzira. Kumene munayenera kukumvesesa ni nthawi yowerenga ija. Hello, nthawi yowerenga ija ndiye yanu imeja, nje ya uzimu, chifukwa kulankhula zimene Yesu, zimene Mulungu, zimene nthawi imene zidachitika. Nthawi ya ulaliki muli akalulu, kamba, njoka, nkhokwe, mvula, zigumula, zivomezi. Mkapeza kuti zina m'Baibulo mulibe. Cholinga akugwireni mumve bwino zimene awerenga zija. Zinthu zinayi zimene ngati simusamala akatitentha nazo. Number 1, kubadwa kwa Yesu. Number 3. 2 kani kutumikira kwa Yesu. Namba 3, kufa kwa Yesu. Namba 4, kuuka kwa Yesu Khristu. Ambuye atithandize kuti zimenezi tizisunge pa mtima wathu, tisamale. Anabadwa bwanji? Amatumikira bwanji? Anafa bwanji? Anauka bwanji? Chifukwa cholinga chake chinali chani? Ndithudi simuzasowa mulaliki siku lina adzakuthandizani mdzina la Khristu Yesu wamoyo, amen. Tsiku linanso labwino lino limene takumananso pampano pa mphepo, ena amatero, pa wireless yathu yokondedwa, wireless ya chikondi yotilondola konse kumene tilili, kuti mpaka titamva mawu a Mulungu lerolo, tsiku loti mwina.